ちょっと時間は早いのですが、おそらく追いかけ再生とかできると思いますし、2倍速とかで見ていただければ、最初から見ていただいても追いつくと思うので、ぼちぼち始めたいと思います。それでですね、これは、サスキンドのクオンタムメックっていう、ここに Amazon のリンクがついてますけど、この本です。この本で、あまり網羅的な量子力学というよりは、もうちょっとモノグラフ的な、ポイントを絞った、本になっています。どちらかというと一般書籍にカテゴライズされるような本なのかなとは思いますけれども、結構、教科書的に、技術的に専門的にもかなりきちんと書いてあるので、いいんじゃないかなという、こういうちょっと中途半端な位置づけの書き方っていうのはやっぱりこういうサスキンド先生みたいな、非常に高名な方しかできないのかなという気はします。もともとはこのサスキンド先生が、行った YouTube じゃないか、そうですね、スタンフォードで行った、一般市民向けの講演といってもかなりきちんとした専門的なことを一般市民に教えようっていうそういうレクチャーがありまして、それをビデオ収録したものが YouTube というかオンライン上に公開されていて、でその、YouTube を見た人が、これは素晴らしいから本にまとめようということで、解析力学とか量子力学とか、最近出たものは、特殊相対論、ここにあるんですけど、このクラシカルメカニクス、真ん中のやつが一番最初に出た本で、次に出たのが左のクオンタムメカニクスっていう本で、最後に出たのはスペシャルレラティビティ&クラシカルフィールドセオリーというのが最後に出た本です。で、僕はこれ大学院の授業で使ってて、っていうのは、その大学院の授業では、英語で教えなきゃいけないと、日本語を使っちゃいけないという決まりの授業になっていて、それで、アドリブっていうかな、ちょっと私の方もそこまで英語が得意ではないので、何かやっぱりきちっとしたベースになるというか柱になる書籍を教科書に沿って、講義をした方がいいだろうということで、このシリーズを教科書に選んでます。それでこの真ん中の、クラシカルメカニクスっていうやつに関しては、あれですね、結構5年ぐらいやってたのかな、5年ぐらい授業で使ってて、だいぶ中身としてはラグランジアンオイラー・ラグランジュの方程式、一般化運動量、対称性と保存量、ハミルトニアン、ハミルトンメカニクス、ルービルの定理、それからポアソン括弧みたいな内容、でこれ5年ぐらい使ってだいぶ内容は、よく、私の方で勉強になって、でちょっとそろそろ新しいトピックに移りたいなと思って、今年からこのクオンタムメカニクスっていうのを始めました。
このクオンタムメカニクスっていうのは、上にこれがありますね。試し読みっていうのがあるので、試し読みっていうのを見れば、目次が出てくると思います。これちっちゃくならない。ちっちゃくならない。ちっちゃくならないんですけど、試し読みというのを見ると、おいおいおい、おいおいおい、何になってるか。こういう風になっていて、まあ字が大きいのはいいことだと思うんですけど、クオンタムメカニクス、クオンタムメカニクス、クオンタムメカニクス。あれ、なかなかページが進まない。で、あった。こって。OK。それで、これがこの本の、内容っていうか、目次でシステム&エクスペリメンツクオンタムシステムプリンシパルクオンタムメカニクス、この辺は、行列で、行列を使った、説明がされてます。だから、微分演算子が使われてなくて、ある意味スピンを使った説明、量子力学を、二重位形を使ったような、いわゆる現代の量子力学的な方法で、量子力学の概念を説明して、時間と、聞こえてるらしいですね。時間と変化、それからユニタリティとは何かっていうことと、時間変化は何かっていうことと、それから最近のその量子コンピューターの背景からの、エンタングルメント、モアエンタングルメントっていう感じで、この7章まではスピンを使った説明、スピン2分の1のアップダウンみたいなシュテルンゲルラッハの説明から始まって、スピン系の量子力学っていう感じで7章まで進んでます。で、今年の私の大学院の授業はこの7章まで終わったので、せっかくなのでこの本の終わりの8章、9章、10章を、ビデオ撮りしたいと、私としては。で、YouTube 公開したいということが目的です。それで、8章からは実はもうこれスピン系じゃなくて通常の、波動力学、波動量子力学、シュレディンガーの通常の量子力学みたいな話になっているので、ある程度量子力学の話を聞いたことがある人にとっては、7章までは、スキップして8章から独立したものとしてできるんじゃないかなということで、やってます。そういうことで、始めました。すいません、ぐちゃぐちゃになっちゃった。8章、9章、10章ってことで。で、視聴者数が0っていうのが悲しいんだけど、まあいいか。それから、これは、そこのブルーキャットね。あれです。ブルーキャット。ブルーキャッ
トのこれです、ブルーキャットに載ってます。ブルーキャットのどれだ、ネクストないな、あれあったないよね。11日前だったっけな。あれこれあれなのかな、消えちゃうのかな。あったあった、ここにあります、ね、ブルーキャットのここにあるんだけど、こっからコンパスはなかったか。いいや、このブルーキャットに行くとですね、ここにテキストがありますっていうのがあるので、ここをクリックしていただくとギガファイルに行って、ここからテキストをダウンロード、ここにこうテキストがあります。これでいいか。そうそんな感じ。これこっちこうじゃないか、これか、回すやつ。こういう感じで視聴者1名、それからここの私のツイッターこれです。古賀先生で、ツイッターあるので、ここにですね、こういうふうにすればいいのか。ここで多分ツイートとこのツイッターをこう出していくとですね、このアンケートありますので、次回いつやるかっていうことでアンケート回答してください。ツイッター使えない人は何らかの方法で私に、メッセージをいただければ考慮しますっていうか、ちゃんとメッセージが私に届きますので、LINE でもいいし何でもいいので、次回の日時の希望を出してください。いいかな。これなんか出てくるの。ブルーキャット見てます。ありがとうございます。増えた。そしたらですね、いろいろアナウンスは、最初の方にあるので、それは追いかけ再生をしていただければいいと思うから、ちょっと実際にじゃあ音読を始めたいかなと思います。なんかわからないことあればチャットとかに書いてください。それですね。で、このレクチャー8、Particles and Waves っていうのをやります。で、これ最初になんか書いてあるジョークはわかんないので、読みますけど飛ばします。アート&レニー。アートっていうのはここで設定としてはアインシュタインです。レニーがボーアかな。アインシュタイン&ボーア have had enough entanglement for now. They are ready for something simple. そう、今まではこのエンタングルメントとかそういう話をしたので、もうちょっと簡単な話をやろうと。レニーはボーア。Hey, Hilbert. あれヒルベルトってヒルベルトはいいか。Hey, Hilbert, do you have anything in one dimension? Hilbert, let me check. Single dimensions are very popular lately. Sometimes we run out. ちょっとわかんないな。Art, I'd settle for something classical. If that's all you have. Hilbert, not here, friend. We'd lose our license. Art, good point. ちょっとここの会話はよくわからないので先に行きます。
To the person in the street, quantum mechanics is all about light, being particles, all about all about light, being particles, all about light being particles, and electrons being waves. But up until now, I've hardly mentioned particles, and the only mention of waves have been the wave function, which so far has had nothing to do with waves. So, when do we get to the real quantum mechanics? そうそうそう。今まではウェーブとか言いながら、スピンアップ、スピンダウンとかそういう話しかしてなかったので、ウェーブファンクションとか言っときながらも結局はそれは2次元ベクトルだったり N 次元ベクトルだったりっていうその、波動関数じゃなくてブラケットでブラケットの中身はベクトル、演算子は行列っていう風な説明だったんですけれども、その説明だとウェーブファンクションっていうのは、結局何がウェーブで何がファンクションなのかわからないだろうっていうことで、ここで、この章でそれではウェーブファンクションとか、なんだっけ、波動関数とか波動なんでそのベクトルディスクリートなベクトル表現が、ウェーブファンクションだったのか、ウェーブファンクションと呼ばれるに至るのかっていうことを、この章からやりますということで、良いリセットになるので、読んでいきましょう。The answer, of course, is that real quantum mechanics is not so much about particles and waves as it is about non-classical logical principles that govern their behavior. なんか難しいな。Answer is, of course, that real quantum mechanics is not so much about particles and waves as it is about the non-classical logical principles that govern their behavior. わかった。Particle-wave duality is an easy extension of the things you've already learned, as we will see in this lecture. But before we get into the physics, I want to review some mathematics, some of which is old. It appeared in earlier lectures, and some of which is new. ということです。Mathematical Interlude Working with Continuous Functions 連続の今まではだからディスクリートな行列ベクトルで、量子力学を、表現してたんだけど、それを連続関数で表現するということをやるために、連続関数を少し勉強しましょうと、そういう感じですね。Wave Function Review. We will be using language of wave functions in this lecture. So let's review some of that material before we dive in. In lecture 5, we discussed wave functions as abstract objects without explaining what they had to do with either waves or functions. Before correcting this omission, I will review what we discussed earlier. いいね。復習を少ししましょうと。Begin by picking an observable L は観測量 L ニート演算子 L、with eigenvalues lambda
and eigenvectors lambda, let psi be a state vector. Since the eigenvectors ちょっと待ってね、ここなんか質問来るのかな、ちょっと違う話が来てます。少しちょっとこのインタラクションの方法は少しいずれ考えたいと思います。どうにかしてこっちに来てるところブルーキャット、多分このあれに出してくれたらありがたいです。こっちの、YouTube チャットだと見やすい。Twitter だと他のツイートとか見えちゃうので、まずいから、できたら、YouTube のチャットの方に入れてください。Begin by picking observable L with eigenvalue lambda and eigenvectors lambda. Let psi は英語では psi と言います。Let psi be a state vector since the eigenvectors of Hermitian operator form a complete orthonormal basis. The vector psi can be expanded as this.As you recall from sections 512 and 513, the quantities psi lambda are called the wave function of the system. But notice the specific form of psi lambda depends on the specific observable L.that we initially choose. なんでこれがラムダの関数になってるんだ。ラムダ、サイラムダ、そうか、サイラムダ、微妙ですね。微妙だねこれ。多分一番分かりやすいので言うと、ここが X の場合だよね。これは X にして、じゃあここをこういうふうに、こうだよね。こういうふうに1の関数として展開するのが一番分かりやすいんじゃないかなという気がするんだけれども、まあ一般性を持たせるとこれが X じゃなくて、2のエルミート演算子の、固有値でいいということなので、2の演算子の固有値固有ベクトルで、2の波動関数を展開できますよと、そういうことですね。でそれで、ここでいうサイラムダは called the wave function of the system, but notice the specific form of psi lambda depends on the specific observable L that we initially choose. If we pick a different observable, the wave function, along with the basis vectors and eigenvalues, will be different.Even though we are still talking about the same state. Therefore, we should qualify the statement that psi lambda is the wave function associated with psi. To be more precise, we should say that psi lambda is the wave function in the L basis.
if we use orthonormality properties of the basis vector lambda I lambda j equal delta ij, then the wave function in the L basis may also be identified with the inner products or projections of the state vector psi onto the eigenvectors lambda. ちょっと難しいかね。難しいかね、これ。まあいいか。You can think of the wave function in two ways. First of all, it is a set of components of the state vector in a particular basis. Those components can be stacked up to form a column vector. はいはい。Another way to think of the wave function is as a function of lambda. If you specify all allowable value of lambda, the function psi lambda produces a complex number. One can therefore say that psi lambda is a complex valued function of the discrete variable lambda. When thought of in this way, linear operators become operations that are applied to functions and give back new functions. One last reminder: the probability for experiment to have outcome lambda is p lambda equals psi star lambda psi lambda. ちょっと難しいかもしれないね。まあでも進めます。どの道難しいと思うけど。812 Functions as vectors. Up until now, the systems we have studied have had finite dimensional state vectors. Up to the previous chapter, we studied kind of discrete vectors, so finite dimensional vectors. But here we will study infinite dimensional vectors. So, for example, I'm here. For example, the simple spin is described by a two-dimensional space of state. For this reason, the observable have had only a finite number of possible observable values. For this reason, observable have had only a finite number of possible observable values. But there are more complicated observables that can have an infinite number of values. An example is a particle. The coordinates of a particle are observables, but unlike spin, the coordinates have an infinite number of possible values. For instance, a particle moving along the x-axis can be found at any real value of x. In other words, x is a continuously infinite variable. When the observable of a system are continuous, when the observables of a system are continuous, the wave function truly becomes a function of continuous variable. To apply quantum mechanics to this kind of system, we have to expand the idea of vectors
to include functions. Functions are functions. Functions are functions, and vectors are vectors. They seem like different things. So in what sense are functions vectors? If you think of vectors as arrows pointing in three-dimensional space, then they are not the same as functions. But if you take the broader view of vectors as a set of mathematical objects satisfying certain postulates, then functions can indeed form a vector space. Such a vector space is often called a Hilbert space. After the mathematician David Hilbert, let's consider the set of complex functions psi x of a single real variable x. By complex functions, I mean that for each x, psi x is a complex number. On the other hand, the independent variable x is an ordinary real variable. It can take on any real value from minus infinity to plus infinity. Now let's nail down what we mean when we say functions are vectors. This is not a loose analogy or metaphor. With appropriate restrictions that we will come back to, functions like psi x satisfy the mathematical axioms that axiom are Corey. Mathematical axioms that define a vector space. When mentioned this idea briefly, we mentioned this idea briefly in section 1.9.2, and now we'll make full use of it. Looking back at the axioms that define a complex vector space, we can see that complex functions satisfy all of them. The sum of any two functions is a function. The addition of functions is commutative. Addition of functions is associative. Commutative is this is like psi phi equal phi psi. This is commutative. Associative. A はダメか。C phi plus psi plus phi is like C phi. C psi, C phi. This is associative. だよね。そうだよね。There is a unique zero function such that when you add it to any function, you get the same function back. So there is some zero function. This is zero. Nothing. Do nothing. Given any function psi x, there is a unique function minus psi x such that psi x plus minus psi x equals 0. Multiplying a function by any complex number gives a function and is linear.
なんだこれ。So multiplying any complex number, so C multiply this is C5, so this is the function. But then linear is so proportional. I think here linear is more like proportional. Proportional to C. This final function. The amplitude or magnitude of this final function is proportional to complex number C. That's the linear, what he means by linear here, I think. The distributive properties hold. This is not associative. I thought that this is associative, which means that G times psi x plus phi x, G psi x plus G phi x, G plus W psi is G psi plus W psi. So what is associative? Addition of function. This is addition is commutative. So addition is psi plus phi is phi plus psi. And addition of function is associative.わかった。サイプラスファイプラスもう一個何でしょうか。ファイサイなんかわかんないな。ファイ2これでいいや。これは、ファイプラスサイプラスファイ2。こういうこと。This is associative. This is associative. Where Z and W are complex numbers. All of this implies that we can identify the functions psi x with the ket vectors psi in an abstract vector space. Abstract vectors. We can identify the function. Not surprisingly, we can also define Bra vectors. The Bra vectors, Bra psi, corresponding to the ket psi, is identified with the complex conjugate functions. Complex conjugate function psi star. To use this idea effectively, we will need to generalize some of the items in our mathematical toolkit. In earlier lectures, the labels that identified wave functions were
members of some finite discrete set. For example, the eigenvalues of some observables. In earlier lecture, labels that identified wave functions but now the independent variable is continuous. The label that identified this is more like identify wave function to be eigen. So you can put some label to wave functions so that it means eigenfunction. For example, the eigenvalues of some observable. But now the independent variable is continuous. Independent variable like x is continuous. Among other things, this means that we cannot sum over it using ordinary sums. I think you know what to do, though. Here, function-oriented replacements for 3 of our vector-based concepts, 2 of which you will easily recognize. Integrals replace sums. 和の代わりに積分を使うと。probability densities replace probabilities、確率の代わりに確率密度を使う。Dirac delta function replace Kronecker deltas、クロネカデルタの代わりにディラックのデルタ関数を使うと。Let's look at these items more closely. Integrals replace sums. If you really wanted to be rigorous, we would begin by replacing the x-axis by a discrete set of points separated by a very small distance epsilon, and then take the limit epsilon go to 0. It would take several pages to justify each step, but we can avoid this trouble by a few intuitive definitions, such as replacing sums with integrals. Schematically, this concept can be written as summation over I goes integral with respect to x. For example, if we want to compute the area under a curve, we divide the x-axis up into tiny segments and then add up the area of a large number of rectangles, exactly as we do in elementary calculus. When we let the segments shrink to 0 size, the sum becomes an integral. Let's consider bra, psi, and ket phi and define their inner product. The obvious way to do this
is to replace the summation in equation 1.2 with the integral. We define the inner product to be something like this. これはだからこれ説明あるのかな。説明がないけど、こうか。x ここでここpsiスター x これがあれでこれそれからファイ x これをちょっとあれを書いとく。ダッシュをつけとく。こっちはこうダッシュをつけとく。つかない。こうダッシュをつけとくでしょ。そしたらこのファイがこれ。それでこれをこれだからある意味こう行列になってる。こっちは書きにくいな。こっちが行列になってる。こう縦行列。これは横行列になってて、それでここの x の部分は x0、x1、はい、x0、はい、x1、こう並んでるのね。で、こういうふうに、これなんて言ったっけ、ローベクター。で、こっちはコランベクターの内積、インナープロダクト。こう内積。この内積を取ると、結局はこういうふうになるよと。そういうことだ。どうでしょうか。この、内積というのはこういうふうに、積分の記号で書けますよと。で、probability density replace probabilities。Later, we will identify probability density px is psi star x psi x as a probability density for the variable x. Find a probability density and not just a probability. If x is a continuous variable, then the probability that it will have any the probability that it will have then the probability that it will have any exact value is typically 0. I don't understand. So maybe there is a comma. Then the probability that it will have any exact value is typically 0. Or more useful question to ask is what is the probability that x lies between two values x equal a and x equal b? Probability densities are defined so that this probability is given by an integral p a comma b is some integral between from a to b px dx
equal integral from a to b psi star x psi x dx. はい。Because the total probability should be 1, we can define a normalized vector by integral between minus infinity to infinity psi star x psi x dx equal 1. The Deluxe delta functions replace Kronecker deltas. So far, this should be very familiar. The Deluxe delta function may be less so. Okay. Delta function is the analog of the Kronecker delta ij. The Kronecker delta is defined to be 0 for j not equal j and 1 for j I equal j, I not equal j and 1 for I equal j. But it can also be defined another way. Consider any vector fi in a finite dimensional space. I think fi here is more like f1, f2, This is a vector fi. In a finite dimensional space, it is easy to see that Kronecker delta satisfies summation on j delta ij fj equal fi. That's because the only non-zero term in the sum is the one where j equal I. Within the summation, the Kronecker symbol filters out all the f's except fi. The obvious generalization is to define a new function that has similar filtering properties when used inside an integral. In other words, we want a new entity, delta x minus x prime, with the property that for any function fx, integral between minus infinity to plus infinity delta x minus x prime fx prime dx prime equal fx. Equation 8.4 defines this new entity called the Deluxe delta function, which turns out to be an essential tool in quantum mechanics. But despite its name, it isn't really a function in the usual sense. It is 0 whenever x not equal to x prime, but when x equal x prime, it is infinite. In fact, it is just infinite enough that the area under delta x equals 1. Roughly speaking, it is a function that is non-zero over infinitesimal interval epsilon, but on that interval it has the value 1 over epsilon. Thus, its area is 1, and more importantly, it satisfies equation 8.4. It satisfies equation 4. The function, this is like a Gaussian. あれ、書けない。Gaussian function. The function, this function,
ガウス関数をこう書いてみたってこと。はあはあはあ、Deluxe delta function approximation. These approximations are based on n over square root pi exponential minus nx square and plotted for increasing values of n. Approximates the delta function reasonably well as n becomes very large. This function, the function something approximates the delta function reasonably well as n becomes very large. Figure 8.1 plots this approximation for increasing value of n. Even though we stop at n equals 10, a very small value, notice that the graph has already become very narrow and sharply peaked. Okay. So I think I stop here. We do 245. I have some Skype channel, so maybe I can make also a new one. This one. Page 245. This is the next time. Then please answer me your preferred time. If you have Twitter, if you have Twitter account, you can answer. Let me see, where is this? You can just click time. What's this? So today we do, there's one person answer. Okay, we do next time 2 o'clock today. Next time 2 o'clock today. Okay, so 7 people. So thank you very much. Next time is February 28, Monday, today, 2 o'clock. I will try to announce it soon as possible.